Nilaiba arms wrestling और harong baiba long jump, यही तो थोड़ा रखेगा, लेकिन उसमें भी प्राइज तो नहीं होगा। तो इस बुसु दिमा किस लिए हम लोग सेलिब्रेशन करने जा रहा है, उनका बारे में हम थोड़ा पहला, थोड़ा सा बताएगा। So, our respected head teacher of Derphonglo LP schools, and respected all dear my colleagues, and respected all the assistant teacher of Derphonglo LP schools, and all my dear beloved students, Maibang Kro ME School and Derphonglo ME School. Thikhala, now I'm going to say in Dimasa language, so, because most of the students are Dimasa, and we are going to celebrate pre-Busu Dimasa celebration because Dimasa community, so that I'm going to start in Dimasa language also. Sumjabani jing dini Busu Dima, pre Busu Dima salaiba, ibu khe jini CRCC Nayan Jyoti Bora sir, buning bisar khlaiba je, masi school school ha pre Busu soyasan sgang ha, pre mane jini Busu Dima sophaiyabani basaini sgang ha, school ha Busu Dima khe mani dada phunukha thikhala, jini Dimasa jadi ni khlai ning lang. Odebani danang danang bo karone government habo jing khe nuhi gakhunang. Yahon habo jing Dimasa khe school education na langphuhi, danang danang ha uli ning government gidin phangbo, masi Busu Dima pre celebration khlaiman khlai dada order bo phainang thibo, odejang ani cluster gidin phang ang suru khlai dama sada, jini Nayan Jyoti Bora ang khe phone khlaihi thiba. Jadu yere sa nin baothai jadu, nin baothai jayaba grose. Ule khe le hamdao. Jini rangya de jing Derphonglo. Gibin khrip school abo order ri, thikhabo jini Derphonglo LP school jang and Maibang Kro ME school jang de jing khlainang. Somai khe naida da sada. Silaiba. Odebani bo order rikha, khrip school abo jini gibin school a khlaidu jing khlai, so jini school a jing khlaida nang sada khlaiba. Ibo Busu Dima na bani jing maithai phorong Busu Dima maniba. Nolai nolai ha. Nisi mithidu? Mithina mithiya? Busu Dima na bani jiba. Mana hade Busu Dima jiba ha. February, March, April. Uli soi sibo Busu jidu jing Dima Hasao ha. Odebani mana ha nolai jang nolai masi gibin gibin Busu jiba ha naorai jahi thangma, baiba bo dima, muri damba bo badailaiba mailaidu. Thikhabo duha jini Dimasa Student Union busi Dima Hasao 96 phrang Autonomous Council ha ASDC, Autonomous State Demand Committee, sarao ruling khlai dongman somai ha, Dimasa phuri ansarao, DUC busi nanglaihi, Autonomous Council phrang 27 January ha, Busu khe sainsi khlaima sada, Council executive pass khlaida khe jini sosi jing state daniya thikhabo council phrang jing 27 January ha nolai nolai ha sainsi ha Busu Dima mani. Thikhabo mana hala, bun sgang hala mana hala. Herba January jidu, herba February jidu, herba March jidu, herba April jidu, herba May bnai jidu. Busu ha. Odebani manang somai hala Nagarao muri damslingba, kharam damslingba, gaindao gainslingba. Nolai thanghi muri damdana dimani, malarao jahade rikhaosa rimai daoma, rijamphai rimai daoma, sereba rangbarsa braima, sereba phual braima, sereba khadu braima, Busu jahi mala jahi baimani, badailaimani. Ode khlaihi, nole ha, Busu jiman thangman khlai dada bo olei ning, longkhai brai dada, gadain brai hi longkhai hor hi thangre. Busu ha badai lai dada, di ring baiba ring hala, bun somai hala, nadi maire thikhade, duhala nisi scooty bo maidu. Mala sarao bo, duhade malarao bo sakhri maidu. Thikhabo malang somai hade, nagarao muri dikha thikhade, bisingni bo guphu genji, gole khe maima, sereba de rumal maima, sereba de gainthao. Malarao jade sereba longkhai, sereba baba, gole sining bulailo lailo blouse, bo buthu sining maire mana ade. Thikhabo, olei jane mana ha khaja simi nisi jahi dong phablaiba, bo khe ning khere bo khaja laba. Yaosandi, blaisandi, maiba jang graothai niya. Jar blaiba, malai jang mithi jaoba, bo se asol graothai. Ning yaosandi, blaisandi maiba jang, malai jang mithi jaoya thikhade, musibo habsao ha lab giri. Tebo blaiba lago. Amga de baiba dibane, amga de muri damba dibane, amga laisi blaibane, amga de idi jabane, bubu jaya bala habsao ha, ganing se subu thaobi. Thebo Busu jiban dara la, jing maithai sini, jing dara la kharao la, Busu jiba khe baiba abo. Maising thangbani jalang phaibani. Busu jiba jalang jambani maising phaibani Busu jiba ode sin siba. Jalang thangbani maising phaibani graothai niya. Busu jiba de jalang daindo jing dangdu. Jalang daindo dangba ha. Khaokhlu gaidu, tha gaidu, mai dangdu, maiju dangdu. Khrip jeje phathai ha jing dangdu jidu. Bo dangyaba jiyaba ha, somai ha, daindo, jalang daindo ha. Nusi jang nusi kham jora maiya, nusi jang nusi salai jora maiya. Khusi raoban khlai dada. Khrip bo jani jani phathai danglaman khlai. Odebani jing subung buthu Busu ha se hainsi jang kham smai. Ha, mausi mayung jang boda ji jang song smai, sainai smai, smai ling smai. Maimani somai Busu ha dingre. Dangba jibani. Odebani boni somai ha, phathai ha ning maiju dangyaba maiju maikhade. Maiju khe bo phai. Ang bo jinde maiju rudu, ang maiju khe sainsi nisi bo jiphai. Ang bo nisi khe jidang. De sainsi lengolai nang raji jang, bai smai lai nang, du smai lai nang, khaja smai lai nang, midi smai lai nang. Ode sise Busu de salaiba. Jindana la thikhabo Busu ha, misap dainji kha ning, ono dainji kha ning Busu, baima khe de baoya ha, khajama khe baoya ha, raji jang khasmai lima, mini smaima khe baoya ha. Odebani ansarao jindana nisi Busu ni ortho khe mithiya ha. Nam jakhabo, kharmo jakhabo, Busu hana jare, nusi jang nusi thalaiya hi dongyaba, galaiya hi dongyaba. Lamayong koron khao sailaiya hi dongyaba, maithai sini Busu ha. Nodrang hakhli ha, baikho ha, khaja smai nang, mini smai nang, harem smai nang, ji smai nang, ling smai nang. Thikhade, nisi nusi jang nusi no galaiyaba, thalaiyaba dongyaba, sutru jai dongyaba bo, bo raji ha mili lailang. Odebani bun basain gambura, Busuma basain khali baikhon khadu je. Hei, rajirao, jinde Busuma se, nam giri, kormo giri, nam jakhabo, kormo jai dongkhabo. Nisi, khaja smai, mini smai, smai, ling smai. Khrip bo Busu galaila. Nam giri, kormo giri donglai. Busu khe mojang siphlailai. Ode sena baikhlaire. Ubu se Busu. Lagai khe lagai dare bai, thusai khe thusai dare bai. Jinin basai hade, Busuma se. Ode he. Ode ar Naga malala Busu gamani hotna Busu jikhala malarao mo. Sana yaoma. Mogong yaoma, daoji yaoma, radao gijao khe khini phalangma. Phoila ha, Naga mala Busu gaman sgang ha, Naga mala serge khilim dama nang jare, isi Busu radao ergo gambura khe khilim mani sgang ha, noha baigo langba ha, buma bupha khe khilim dalangma. Jar jar buma bupha khe khilim dalangma, boni yaona gambura khe khilimma, gambura dili khe khilimma, Sere kharao radao thao, raji ha. Bo radao thaoyaba khe, khlim nama, bumphra here gijidao, buna thangphalangma, thangphalangma nagamala. Dei, dode sanjar khere japhaikha thikhade nagamala. Bohaning Busu gaba jamma nangdu, ole ning sanjar khere kha thikhaning, baikhoha nagamala thangma, khara muri janma. Bo asol Busu. Jindanala thikhabo nagamala baiya habani, hangaro hangga jero gararo se, kharao se bailai labani, nagamala Busu gaba bo sainjoro langladu. Baikho gede min mithiya busini. Ole jadu. Dara olai. Ang khali misa dongba jing Busu hortham bujikha, horgen bujikha. Jing sanjar khere kha thikhade Busu gaba ha. Dei, jing radai aro neng. Jamkha, jamkha, jakha. Jing baikho thangma nangkha. 2 baji, 3 baji neng jing baikho sophaidu. Ole khlai dese jing kharam bori jan phinba. Gobo Busu. Maithai si dangba jiba, daino dang, jalang daino dangba jiba, lengbani Busu. Dei, Busu jamphinkha thikhade. Phagerani dangbuji, magerani dangbuji. Bokhe nisi jan phinbuma. Phagerani dangbuji dangya thikhade, phagerani dangbuji khe majaonang, magerani dangbuji khe majaonang, magerani dangbuji daoya thikhade, magerani dangbuji khe majaonang. Odebani, magerani dangbuji khe jing khamaba hamya, phagerani dangbuji khe jing khama hamya. Odebani se bo Busu. Odejang, thiba thikhala bangbi, thikhabo jini basaya jing era school ha Busu Dima jing mani jing kha thikhala jing guru bahai kha thikhala whole Dima Hasao bo jing khe numa, odehe all Assam habo numa, ode jini gedemarao buthubo ai Ibu khe de jing school school aile khlaima nang jare ode, jini Autonomous Council ni member rao, gedemarao dongyarao bo, Assam ni Assembly ha khamyarao bo, ole baothai khe phaidada busi Assembly ha jasing, Council Executive ha jasing, yaohon ha busi decision lama. Go thikhala jini hamdao thayaba ar jini Maibang Khrang ME School jang Deophalong LP School. Malai bajiya bo bumu jama je oran teacher rao de ili sisi initiative ladu. Student bo hambi, student bo ili sisi activities ha participate khlaidu gabadu. Ode thikhala bumu jama. Nisini saoha nisi bumu jakhlailangma, nisibo khaha thaoma daning ha, jing Maibang Primary School o phurba ha, Deophalong LP School o phurba ha de, jini de, jing de ili sosibo khlaiphablaiba, jingbo khaja sijakha, bo dara khebo jing teachers rao buthu, jini teachers buthu sling ribani, jini nemani ribani, jingbo dara khe mithidu, jada nisibo danang ha, mithihima, waisohima, nisibo danang olei teachers jakha, thikhala olei ning, ga gibin officer jakha, thikhabo nisi olei ning waiso dada, nisi olei khlaima. Ebo la, khrip ni bikhlai ebo lab, nisi khlai ebo lab. Nisi ne jing judi sling riya, siriya joriya thikhade, nisi danang ha muski bering dong nang ya, odebani se, ebo program khebo dingba. Odejang, duha ang, ang karo khe ele jang, jila jamerkha, odehe, jini, Khuna phara, Deophalong LP School ni head teacher khe thaisi khe nini basao thiman thai da ang jirik khe nadi, juthai.